Ia, ou te faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai i lenei vaega o le afiafi. O lea ua tatou lava le itula e 5 i le aso Lulu lenei, aso 16 o le masina o Aperila. Ua ou te manatu ia ua faaiuina ia galuega sa feagai ai lo tatou atunuu e le gata o Samoa nei, ia faapea foi ia so o se tafa o lo o faapena ona i ai lo tatou atunuu o lo o maimoa mai i le tatou polokalame e pei ona uiina tuusao atu i Apia i Samoa nei. Faatalofa atu ai ia te i latou uma lava o lo o faapena ona maua ai mai a tatou faasalalauga. Malo le soifua, malo le lagi e mama, malo foi le tauatai, malo foi le taputapuai i lenei aso. Ae e fia tomua le tatou faatatalanoaga i lenei itula afiafi i se tulaga o lo o i ai le tatou tala i le tau. Ioe, e ao ona tatou muai foi muamua po o le a le tulaga o lo o i ai le tatou tulaga o le tala o le tau, ina ia fua i ai au tapenaga ma au foi fuafuaga. O le tau i Samoa nei i lenei afiafi, o lea o lo o faamalumalu, o lo o faamalumalu le tulaga o le tau i Samoa nei. E le i pau se timuga, ia ae na susulu malosi foi le la i le aso analeila, peitai ane nei le afiafi, ia o lea ua matauina ia le faamalumalu. O le tulaga matagofie e pei ona molimauina le tu i lapataiga ma tulaga o le tau o lo o faapena ona faailoa mai e le Ofisa o Vaai Tau, o lea ua faaleaogaina ia tulaga e pei ona i ai ia fautuaga mo lologa, ae le gata foi i lea o savili malolosi e pei ona agi to faatautau, aemaise o le soua o le gataifale po o le sami e pei ona siisii ai le tele o taimi, lea ua faaleaogaina. E pei ona silafia o nisi na vaega sa lapataia ai lo tatou atunuu i lena vaiaso, ia ona o tulaga louloua o le tau, mamafa o timuga, ia faapena foi ona i ai eleele solo, a o lea ua tatou tuvae mai le ogatotonu o lenei vaiaso, o lea ua tuuina mai le faamatalaga mai le Ofisa o le Vaai Tau i Mulinuu, lea ua faaleaogaina. Ia o se tulaga matagofie, ia o se tulaga foi sa faapena ona talitali ai lo tatou atunuu, aua e i ai nisi o faalavelave na tulai mai, ia e mafua mai ona o le tulaga louloua o le tau. Lea la o lo o toa le savili, o lo o toa le savili i le taimi lenei, ia ae o lea e maua i nisi o afioaga i le talafatai, ia aemaise foi o afioaga i nuu i tua, faapea nisi o vaega o le motu tele i Salafai, lea lava o lo o vaaia ia le tulaga agiagi ai o le savili. Ia, a ua tuuitiitia la le tulaga e pei ona i ai ia timuga mamafa, e palasi timuga ae e le umi. Tulaga lena o lo o faamauina i le tulaga o le tau, e palasi timuga ae le umi, na o sina taimi lava e mamafa ai timuga, ia ona toe maea lea ona o uaga o lo o faapena ona taulu. Ia manatu, ia o se tulaga lelei tele foi lea mo lo tatou atunuu, i le tulaga ua tafia ai ia pei ona i ai ia nisi o faaputuputuga o taaviliga o matagi, ia ma tulaga louloua sa i luga ae o Samoa, o lea ua agaigai malie atu i le itu i Saute i matou. Ia, e aoga e fua i ai au fuafuaga, ia o le aso a taeao latou ia, aemaise le po a nei, o lea ua talafeuga lelei le gata o i latou o le au tautai le gataifale i faagotaga ma tulaga faapena, lea ua sologa lelei e faatino ai foi ia le latou foi pito laau ma le faamoemoe. Ia, o se update atu lena i le tulaga o le tatou tala o le tau, lea o lo o faagasolo. Ioe, e i ai lava nisi o afioaga o lo o matauina, ia, o lo o i ai le tulaga o le eleele solo, ia, po o palapala tafia se i vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Ia, ae o faapena lava ona sologa lelei ma tulaga matagofie mea uma lava. Ioe. O le a fai lava ma tuuina atu a tatou update, nisi o tatou polokalame o le a faapena lava ona taulogologo, ia, ma logologo puialii foi lo tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai le tulaga o le tau i Samoa nei, ia, e fua i ai au fuafuaga ma lavesiga eseese o aso taitasi. O le isi tatou tala, ia, e mo le silafia o le tatou atunuu, e ao lava ona e silafia le tulaga o lo o i ai ia le tatou maketi i Fugalei, ia, o lo o tapu vaetasi ai le aufaifaatoaga aemaise le mamalu o le atunuu o lo o autovaa mai mo faiga faatauga aua le fofoga taumafa. Matauina le tulaga matagofie o le, o le, o le meamata o lo o faapena ona i ai le tatou maketi. Ioe. O lo o maua le tautalo $20, $30, ia, a o $20, ia, o lo o maua talo e fa, a lapopoa foi ua na o le tolu pe lua foi talo i le $20, $30, ia lea lava o lo o maua talo e ono, ioe, i le tulaga o le tautalo lena e $30. Maua au fai, Ioe, maua aofai, 20 tala, 15, 30 faasolo atu i le 40 ma le 50 tau aofai, aofai palagi ia o lo o faapena ona maua i le tatou maketi i Fugalei. Gata foi lea, ia o lo o i ai foi ia nisi o fua o faaeleeleaga o lo o maua ufi o taamu ma le tele o tulaga o le meamata, lea o lo o tumutumu ai ia le aufaifaatoaga o lo o auina mai ia fua o faaeleeleaga mai afioaga i Niutua, aemaise foi o le talafatai o le taulaga, lea o lo o i ai le tatou maketi i Fugalei. O se tulaga faatamaoaiga, ia afai o lena e te maimoa mai, ia o le tulaga lelei le tulaga o lo o i ai le tatou fofoga taumafa o le tu tau faatoaga, e ao ona fua i ai au fuafuaga. Afai foi e te tuai mai, ia lona uiga ua e sau loa ua e maua i le tulaga foi lena lua talo i le $20, ae tele ia o meamata o lo o i ai i le taimi nei. Palasi atu foi i le tulaga i le luga o poloka i le mamalu o le atunuu o lo o faatinoina ia lea foi auaunaga i totonu o le matagofie le tele o fualauaina o kapisi, tomato, Isalaelu, maukeni ma le tele o fualauaina lea o lo o maua i luga o laulau po o poloka le mamalu o le atunuu o lo o faia foi lea. Ese mai le tulaga e pei ona i ai mea taulima ma tulaga o nisi o oloa, a o tulaga ia le fofoga taumafa, ia ua matua matagofie. Na ou matauina i lenei aso, ia, a o le i pueina le tatou ata, ia pe na o le toalua i le toatolu ia le mamalu o le atunuu lea o lo o faatauina le tulaga o le ufi. Ae silasila foi, o le tulaga ia o le ufi, pei o le taeao lava. Toatele foi ia le aufaifaatoaga o lo o tulumata'i ia le latou foi tapenaga i le tutaumafa lea o le ufi mo le vaitau o aso faelele faailogaina mo le fono i Malua. E pei o aso na e matauina i tausaga taitasi po o le a le tulaga o le meamata, ia e palasi le tatou maketi i Fugalei, e molimauina le faatau, leaga o lea e faatino ia tulaga o taumafa i o le Fogatele i Malua, lea la e tulimata'i ai ia le tele o le aufaifaatoaga o le vaitau tonu lena i le masina fou, taimi foi lea e sosoo lelei lava ma le aso faailogaina, le aso Sa faailogaina mo tinā, lea o lo o tapena ai le tele o faifaatoaga e masani ai tausaga taitasi ona autovaa mai le maketi. Tele ia tulaga o le tatou meamata i fua o faaeleeleaga, ae toatele foi le atunuu lea o le autovaa mai ma faiga filifiliga. E taua lou asiasi mai ma e susu mai tatou maketi i Fugalei ina ia faatino ai ia lau faiga filifiliga ma le matagofie o lea e mau le tatou atunuu, e le o i ai se mativa, o lea e tele ia fua o faaeleeleaga o lo o ma tuuina mai e le aufaifaatoaga aua le fofoga taumafa o le tatou atunuu. Maua atu a o le a fai ma tuuina atu le tatou update ma tulaga o tatou ripoti i le maketi i Fugalei, ia e fua ai au oe foi fuafuaga aemaise le silasila mai o nai o tatou tagatanuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao i le tulaga lea o lo o i ai le tulaga o le tatou maketi o lo o mau lava le tatou atunuu i le tele o fua o faaeleeleaga e pei ona faatau. Ma le tatou tala mulimuli, talitonu o la e tulimatai mai le vaai a le tatou atunuu o le vaiaso lenei e pei ona i ai le so o lea sa tulai ai i luma o le Faamasinoga ia le Taitaifono po o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga Laauli o le Malietoa Leauatea Polataivao Fosi Smith i luma o le Faamasinoga Maualuga. O le so o le auga autu o lenei mataupu sa valaauina, o lea na luʻina ai e le Afioga i le Taitaifono ia Laauli ia tulaga e pei ona i ai aiaiga o le tatala ai o ia i tua e pei ona faatulaga e le Faamasinoga Faaitumalo. E pei ona silafia, o aiaiga o le tatala i tua o le Afioga a Laauli na faatulaga e le Faamasino o le Afioga ia Talasa Saaga Atoa i le Faamasinoga Faaitumalo e tapu ai ona tuua Samoa mo atunuu mamao, aemaise o le saini lea i le Ofisa o Leoleo i vaiaso taitasi a toe ma le taofia o ona pepa malaga. I le aso la lea na finauina i luma o le Faamasinoga e le tamaitai loia ia Miro Lui, lea na ia taua i lana folasaga i luma o le Faamasinoga Maualuga, e leai se tulaga e faapopoleina ai pe ono atoatovale ai ma atugalu le finagalo o le Faamasinoga mai le taofia o Laauli i le malaga i atunuu mamao, ina i mea ane ua malaga Laauli ma le toe fo'i mai. Saunoa le tamaitai loia e pei ona ia aumaia lana ia pitolaau o le Afioga a Laauli, o le matai tausiaiga tausinuu e alaala ma faamautu i Samoa, o ia o le faipule, o ia o se tamā faipisinisi, ma o lona taimi atoa o Samoa nei. O lona taimi atoa o Samoa nei. E leai se fuafuaga e mafai ona alu faamautu i atunuu mamao, a o lea o lo o i ai ia lona tiute e le gata o le vaaiga o le itumalo, ia, o sui o le Palemene, o le tagata fai pisinisi, ia, aemaise o se tagatanuu lava Samoa. E ui ina ia taulimaina foi se tasi o tusi folau Niu Sila, ia, e ese ma le tusi folau Samoa, peitai ane, faailoa manino ai Muriel Lui, e le o i ai se fuafuaga la ona faapopoleina ai fua ia le Faamasinoga mai le autovaa atu pe malaga atu i le Afioga a Laauli e Atunuu-mamao ma faamautu e le toe foi mai le aso e valaauina ai le mataupu. O le isi itu na na laga e le tamaitai loia ia Muriel Lui, o le saini lea a le Afioga ia Laauli i le Ofisa o Leoleo. Taua e Muriel Lui e tele sona aafiaga mai le tulaga o tapenaga o le faiga palota a le FAST lea o lo o loma nei, aemaise ia o tulaga e pei ona faatapena atu ai mo latou faalauiloa ia taamilo i tua. Ia se tala lata mai a afai e oo le le a foi le le faalauiloa i afioaga i tua, ia a lea o le aso tonu lea e saini ai, lona uiga e tuua le e tuu le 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 faamoemoe lea agai i ai le FAST, ae malaga mai lava pe afio mai le Afioga a Laauli e saini i le Ofisa o Leoleo ona o le taimi lea ma le aso o lo o tapenaina. Peitai ane o vaega na o lea na finau ai le tamaitai loia ia Merrill Lui o lo o tulai mo le Afioga ia Laauli. Ae i le tali mai a le loia a le Itu o Leoleo, le tamaitai o le Inaf, le Inafo a Taimalelagi Strickland, lea o lo o tulai mai leoleo, lea na ia taua ai, o le tapu ai ona tuua e, o le aiaiga lea o le faasa ona tuua ai e Laauli o Samoa, o se Tulafono o lo o faatino lava e le Faamasinoga mo so o se tasi na te solia le Tulafono. E faatino ai so o se tasi, lea foi la e aafia ai Laauli. Ma e tatau ai, o le finau lea a Leinafo, e tatau ai ona taofia pea ma faatumauina le aumau pea aua ne i i ai o se tulaga e tuua pe malaga ai ia Afioga Laauli i atunuu mamao. Lona lua, e leai se tulaga aafiaga o le saini, o le faamatalaga lea a le loia a le Itu a Leoleo. Afai lava o lea ua oo le se faataitaiga, afai o tua i Safata lea ua i ai le faalauiloa a le FAST mo tapenaga o le faiga palota, e mafai lava ona alu ifo ia le Afioga Laauli ma saini i o i le Ofisa o Leoleo la i o i Faleata ma le tau agai mai i Apia. A, o tulaga na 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 taua e le loia a le Itu a Leoleo le Nafo Tamelelagi Strickland le i luma o le Faamasinoga e tali ai le folasaga po o submissions na folasia e Muriel Lui i luma o le Faamasinoga. Lea la ua faatulaga e le Afioga i le Faamasino ia Leutele Niava Matatoa Tagaloa o le Faamasinoga Maualuga le isi lua vaiaso lumanai o le a tuuina mai ai se tali a le Faamasinoga po o le Afioga i le Tamaitai Faamasino e tusa ai ma submission po o folasaga mulimuli e pei ona finauina ai lenei mataupu. E pei ona silafia o le Afioga Laauli lea o lo o faaopoopo atu ia i latou o lo o molia i le moliaga o le faaupuina o moliaga a le Itu a Leoleo o le faia lea o taupulepule faatino le soligatulafono, faatino ia ni faamatalaga e tuuaia ai se tasi e pei ona tu aafia ai foi le faipule o Salega, ia le Afioga Fepuleai Faimata-Sua, ia o se tasi sa avea ma Satini Sinia Asiasi a le Matagaluega o Leoleo, Lio Faataumalama Auava, se tamaitai e suafa ia Lise Marie Smith, ia faapea se ugaalii le tama e suafa ia Samuelu Fauena Sua ma Sivai Kepi, o i latou ia lea o lo o i luma o le Faamasinoga le mataupu. Ae o le tala atu lena i le tulaga e pei ona i ai le tatou Faamasinoga, ia o nisi o mataupu tetele o lo o faapena ona faagasolo i le taimi nei. Manatu, se isi tatou polokalame, ia o le a e maimoa ai lava ma tuuina atu lava faamatalaga, ia o mea o lo o tutupu i Samoa nei. Ae taualuga le tatou polokalame lenei afiafi, e manatu o le a tatou toe fetapa'i i se isi aso muamua, ia ma tuuina atu ai lava, aua ne i misia le faasologa o le tatou mataupu ma tatou polokalame ma tala otooto, aua lava lau maimoaga Samoa, ia, i so o se tafa e fia o lo o faapena ona e ai taumalele ma e alaala ma papaaao ai, lea ua e maimoa tuusao mai i a tatou faasalalauga e pei ona tuuina atu. Lau toaona nei o Gansala.